yietc zungv mbuo zipv naaiv nduov nyei jiem-zoih, waanc zoih, naaiv guangv zoih sengx oc, caux jienv waanc zou buv ninh mbuo jiez gorn dorh jienv deix dorn, dorh jienv deix sieqv ninh mbuo daaih nduov nyei mbuo daix hnyangx. So this is welcome the traditional Mien New Year blessing, bowing. So they will have story behind that. So please welcome, give them a round of applause, and we'll welcome to the new year, the year of the bull, the year of the pig, okay? So we have six boys and six girls. We are so lucky this year we got all those young ladies and young gentlemen that joining us and doing this. A few years ago, we had to pick someone over 50 to do it. It wasn't easy. It was really challenging. A'hneiv dingc aqv, ih hnyangx naaiv mbuo ziangh hoc longx. Laengz zingh mbuo deix die caux maa bun mbuo nyei dorn mbuo sieqv caux jienv ninh mbuo daaih baaix hnyangx. Mbuo duqv buatc sieqv-yaang caux dorn-yaang daaih nduov baaix hnyangx oc. Ndaangc wuov deix i ziex hnyangx mbuo lorz mv duqv jueiz lunx nor, mbuo daaih dorh 50 gu'nguaaic maengx wuov deix naaic haiz aqc deix dien nyei. Zoux daaih yaac bungx mangc yaac mangc buatc mbuo ganh haih njuonv nyei oc. Ih zanc daaih ndaangc biomv jienv ndaangc daaih naaiv se nduov nyei jiem-zoih oc, maaih dingc daaih, daaih waanc zoih mborqv lorh zoux, yauh sengx mborqv maa, zoih sengx mborqv nduov nyei samx zeiv, gauh samx zeiv liuz, jiem-zoih nyei hiuv duqv ninh mbuo buonc nzengc oc. Wuov deix aqv. I need you. daaih, cutv ziouv wuonx zaih naanc oc, baaix cuotv sic jienv baeqc zouv haengh loh. Nyeic baaix baaix cuotv haaix gueiv baengc bou naanc oc, ziouc ginc wuonh baengc oc, baaix haengh oc, youh loh. Feix baaix ninh doh laangz juangv naanc oc, nzaaux tongx mor suiv torngv oc, youh loh. Mv baaix ninh dongh zinh mbaaih naanc oc, kaav loh maah, kaav saauv cuotv haengh oc, youh loh. Luoqc baaix baaix cuotv cuonx fiem luoqc hoic naanc oc, gauh loh gong gauh mouc gorx haengh oc, guei loh. Cietv baaix baaix cuotv cietv zeiv baengc bou naanc jouh wuonh zaih wuonh baengc loh, sin mbueic oc, tin loh. Betv baaix nzaeng ninh aac, laaix jaax leiz cai dorh fungx cuotv loh, deix gorx loh ziouc gorx fouv gorx haengh oc, youh loh. Juov baaix ninh dongh cietv zeiv naanc oc, cietv loh zeiv betv naanc oc, maiv hiaangx faix oc, tin loh. 10 baaix baaix cuotv baengc bou sic feix nzaic, baengc dongh mienh mangc baaix cuotv oc, youh loh. 11 baaix baaix cuotv ninh gengh ninh dongh lorz sen lorz suiv naanc oc, baaix cuotv sai dinc sic koiv oc, youh loh. 12 baaix cietv zeiv betv naanc nzueic buangh sin oc, yietc zuangx loh youh nyienx ninh dongh feix gueix maiv yaac baengc loh orn nor. Cen oc, cen aac, 100 100 lo nyaanh dangh saeng maengx oc, baeqv fuix wuov ninh zingh aac, hnangv nor oc, nyanc oc. 200 nor nyanc aac, cong-mengh nzuonx oc, doz sou zieqv nzaangc oc, zouv jienh oc, nyanc oc. Faam baav naamh kuaav mienh mingh oc, kuaav fatv oc, duqv nyunc dorh dorh oc, hungh oc. Feix baac nyorx kuaav kuv njang laangz oc, ninh dorngx ziepc cietv oc, yaac orn oc, jaax lorqc. Mv baac horpc jaax dorngx fiem ei oc, horpc kiv se nor cai zingh benx oc, winh oc. Luoqc baac sienx ei naaic dorh ceng jietv oc, ninh dorngx feix gueix maiv njanx nzauh youz lorqc. Cietv baac cietv fingx njiec nzoih ziux oc, beiv sokv duqv nyunc ziux maanc nzaaix oc, cingx oc. Betv baac betv gorx duqv nyunc jiex oc, ziux yie ziux qouv yie loz weix louc louc tongx oc. Juov baac juov ndoqc baengh orn lorz ndoqc gueix se winh loz jaax lorqc. 10 baac zorqv jiem maiv nyaanh yaac ziouc zorqv ndoqc zinh maaih sai maiv youx maaih oc siou. 11 baac zaangc se mv jouh zoih yaac taux siou, njiec suiv jouh nyouh daaih ndaam oc gueix. 12 baac zuangx nyanc dorngh fiem ei nzoih jaax dongh ei maiv juangc hnyangx oc winh lorqc. Suqv yie maah, cai siou cin jun jauv heuc kaaix, jauv heuc jauv jun youv luv laaix, laaix luv tong jun cin siou cai, cai zuqv duqv suqv laaix, laaix dauh beiv huaav kaaix, kaaix huaav bungx jienv leiz, li dauh zungv yinh loz cai. Cin oc, cin aac, dongh cou bienh hungh zeiz maaih gouv jouh ninh jiex liuz loz ziepc sienx oc ninh oc. Ndapv bieqc sienx ninh aac, gih hnoi fuqv yuoqc loz nzoih gorx-youz ciepv ziepc sienx oc ninh oc. Cin oc, cin oc, ndapv bieqc wei sienx ninh aac, zuangx jienv heh oc, baeqv diuc duqv nyunc maanc nzaaix oc cingx oc. Zaangc se jouh zoih aac, yaac duqv naaiv ki oc. suiv lov jiuv nyouh yaac duqv taamh lorqc. Cen o, cen aac, yungz ninh weic maaih zeiv aac, suiv torngv jiex lov, gorx gorx baengh orn yiem heh o, jiex lov. Cietv fingx baac dauh ziux weih jiex o, nunv loz zeiz nyanc aac, yiem zuqc nzauh lorqc. Laengz zingh meih mbuo, yietc zungv jiex siang-hnyangx. Jiex norm siang-hnyangx se mbuo nqa'haav hingv mbuo dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh. Mbuo jiex loz-hnyangx mbuo zorqv loz-lui jaiv guangc mingh zuqv jienv siang-lui, dauh dauh njang-laangc, dauh dauh njien-youh, dauh dauh doqc sou fu'jueiv, dauh dauh guai, dauh dauh nzueic. Ninh haaix ndau yaac mbuo gorngv zorc zinh zorc nyaanh baeqv diuc hengx wangc, mbuo daaih norm hnyangx nyei mienh yaac lomh nzoih baengh orn. Jiex ndiev norm hnyangx dauh dauh siang-hnyangx, dauh dauh siang zuqv siang-lui jangx, jiex ndiev siang-hnyangx haaix dauh yaac bun mbuo njang-laangc baengh orn. Ok, zinh zuiz oc. Give them a big, big hand. Mbuo mbaix dauh buo bun ninh mbuo deix sieqv yaang sieqv dorn oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh. Thank you, every one of you. You did a great job. So just thinking about next year, okay? Next year come back, okay? Next year come back. Do it again and again. Wuov, yie mbuo maaic lorqc mbie nyei ziangh hoc naaic, wuov taux daaih mv baac janx dorh wuov ndoh wuov dangh buoz ga'naaiv mv gaengh taux liuz nor, security gorngv yiem jienv wuov haav nyei, gorngv mbuo maaiz ticket daaih hopv mbie mingh zorqv duqv nyei oc. Mv baac security gorngv zuqc mangc mbuo ID nyei norm ziouc ninh mv mangc daaih ID nor, maiv haih orqc. Liuz nor mbuox dangh mbuo lorqc mbie wuov haav wuov ih zanc ninh mbuo maaic oc, ninh mbuo serve aqv. Okay, the beer is serving right now, but you have to show your ID to the security guard that you are over 21, okay? So no ID, no beer. Laengz zingh dongh mbuo zuqv mienh nyei lui caux mienh nyei houx deix oc.